Nyob zoo ib tsoom kwv tij phooj ywg txhua leej txhua tus. Nim no twb yuav txog 30, sawv daws twb yuav ua peb caug noj no ces kuv yuav los mus tham txog qhov uas hais tias vim li cas tej tib neeg ho paub ua peb caug noj thiab ua peb caug puas nws muaj nuj nqis dab tsi no ces kuv yuav los tham txog qhov ntawm no qhia rau peb sawv daws tau paub kom peb paub txog qhov uas tias vim li cas peb ho yuav los ua peb caug noj ntawm no. Ho muaj ib co tib neeg ces nim no lawv kuj hais tias qhov uas mus ua peb caug no na, ua peb caug no ces yog qhov uas ua rau dab thiab no ces nws kuj muaj ntau ntau yam zoo li no no ces peb cov ntseeg Yexus ces nim no lawv kuj hais tias yog mus ua peb caug no ces ua rau dab thiab no na. Yog li ntawd mas cov uas tsis ntseeg Vajtswv no ces uas lawv ua peb caug no ces yeej yog lawv ua lawv tus xwm kab ua peb caug thiab lawv ua ntau yam kev dab kev qhua, kev neeb kev yaig, thiab lawv yeej yog muab fij rau tus xwm kab lossis tias fij rau tej thaj neeb txhua yam txhua tsav ntawm no. Ho ntawm peb cov ntseeg ne, peb ho ua li cas no ces kuv yuav los tham txog qhov ntawm no mas puas tsim nyog peb yuav ua peb caug thiab los tsis tsim no ces qhov ntawm no peb yuav los tham txog tej uas kuv twb hais los lawm ntawm no. Yog li ntawd ces kuv yog ib tug ntseeg tus Tswv Yexus no ces kuv tsuas muab hauv uas Vajtswv txoj lus coj los mus ua lub hauv paus rau peb sawv daws mus sib tham hais txog qhov uas yuav vim li cas thiaj li ua peb caug ntawm no no ces kuv muab ntawm Vajtswv txoj lus uas phau ntawv Chiv Keeb tshooj 1 nqe 14 mus txog rau nqe 19 ntawm no no ces peb yuav los mus sib tham sib kawm txog cov uas Vajtswv hais rau hauv no ces tom qab ntawd ces peb los mus sib tham txog txhua yam uas tsim nyog peb ua ntawd no ces peb sawv daws caw peb sawv daws los nrog kuv mus ua ke, peb sawv daws koom ua ke sib nyeem Vajtswv txoj lus ntawm no kom peb paub hais tias Vajtswv yog tus uas ua ib puas tsav yam ntawm no no ces tom qab ntawd ces peb los mus sib tham txog tej kev ua txhua yam uas peb yuav tsum ua ntawm no li ntawd. Ces yog li ntawd mas nyob rau ntawm Vajtswv tej lus cawm tib neeg txoj sia uas phau ntawv Chiv Keeb tshooj 1 nqe 14 mus txog rau nqe 19 mas nws hais li no hais tias, tom qab ntawd Vajtswv hais tias, cia li muaj tej lub ci ci nyob saum ntuj qua ntsuab hnub hmo ntuj, qua caij qua nyoog, qua hnub qua hli, qua niaj qua xyoo. Tej lub ntawd yuav ci ntsa iab tuaj rau ntiaj teb, ces txawm muaj raws li Vajtswv hais. Vajtswv tsim ob lub ci ci loj loj rau saum nruab ntug, ib lub yog lub hnub uas kav ntsuab hnub, ib lub yog lub hli uas kav hmo ntuj. Vajtswv tsim tej hnub qub huv tib si thiab. Vajtswv muab tej lub ci ci ntawd teeb cia rau saum nruab ntug, kom tej lub ntawd ci tuaj rau ntiaj teb, kav ntsuab hnub hmo ntuj thiab qua qhov kaj qhov raus. Thaum Vajtswv saib tej uas Vajtswv tsim tas los ntawd, Vajtswv zoo siab heev. Qhov ntawd, qhov raus dhau mus qhov kaj txav los, qhov no yog qhov plaub. Qhov ntawm no yog hnub plaub uas Vajtswv tsim lub ntiaj teb thiab tsim lub ntuj, tsim ib puas tsav yam uas muaj nyob uas peb qhov muag pom ntawm no. Yog li ntawd mas qhov no mas nws qhia hais txog tej uas peb yuav tsim nyog ua peb caug ntawm no. Peb caug ntawm no mas muaj qee lub teb chaws mas kuv kuj tsis paub thiab, tab sis mas raws li xov xwm no ces muaj qee lub teb chaws no ces ho tsaus ntuj ntau xwb no ces lub hnub yam nkaus li uas ncig mus txog tsis tshua zoo pes tsawg no ces tsaus ntuj ntau no na, pom kev thiab tiam sis nws tsis pom zoo li sab peb teb chaws no no ces yog li ntawd ces tsuas yog muaj qee lub xwb, ho nyob rau sab peb teb chaws ntawm no no ces uas ib lub xyoo ntawm no ces nws yuav muaj txog li uas nim no plaub yam li no. Plaub yam mas yam ib no mas yog ntuj tshiab, yam ob mas yog uas ntuj nag, yam peb mas yog ntuj sov, yam plaub no ces yog ntuj no. Mas plaub yam no mas peb yeej khiav tsis dim plaub yam no thiab nws tsuas yog ib xyoos 12 lub hli ntawm no mas nws muaj txog li uas plaub yam ntawm no xwb no ntawd no ces tsis muaj ib tug tib neeg twg uas nws yuav tsim tau cov no, tsuas yog Vajtswv mas nws thiaj tsim tau cov no. Yog li ntawd Vajtswv tsim cov hnub qub, tsim tej hnub tej hli ntawm no coj los kav ntsuab hnub hmo ntuj thiab nws quas niaj quas xyoo quas hnub quas hli no ces cov ntawm no qhia rau peb paub tias yog Vajtswv tsim. Mas vim li cas mas muaj ib co ntseeg nim no lawv ho hais tias mus ua kev cai noj peb caug lossis ua peb caug ntawm no mas yog ua rau dab xwb ces tsim nyog tsuav ntseeg ua lawm. Mas qhov no lawv tab tom yuav muab tshuav rau kom cov ntseeg Yexus hnov qab Vajtswv, tsis txhob nco txog Vajtswv txiaj ntsig, tsis txhob nco txog Vajtswv txoj kev hlub uas Vajtswv pub rau peb noob neej muaj ib xyoos ntawm no muaj plaub zaug ntawm no rau peb. Xav kom peb cov ntseeg muab qhov Vajtswv tej tshav ntuj no tso pov tseg, tsis txhob nco txog Vajtswv li ntawd. Ces lawv thiaj li hais qhia rau sawv daws hais tias kom tsis txhob ua peb caug noj. Yog li ntawd, peb caug ntawm no kom peb paub tseeb hais tias cov uas tsis ntseeg Vajtswv no ces lawv muab ib tug qaib coj los mus txw tus xwm kab rau pem ib plag tsev ces lawv hu tus xwm kab ntawd kom tuaj txais tus qaib ntawd ces kom tus xwm kab ntawd pov hwm pov yawm lawv ib xyoos 12 lub hlis li ntawd xwb. Lawv muab tus qaib ntawd coj mus fij rau tus xwm kab ntag. Ho yog tias ua neeb ua yaig los lawv yeej yog muab tej qaib yam ub yam no coj mus fij rau tej xwm kab, tej yum vaj, tej thaj neeb uas ntawm no ntag, mas ib xyoos 12 lub hlis lawv yuav tau ua tej no. Tiam sis qhov no lawv muab fij rau dab tiag tiag, fij rau tus xwm kab ntawd tiag tiag. Ho yog los mus rau ntawm peb cov ntseeg no ces peb cov ntseeg Yexus ces peb tsis ua li ntawd, peb tsis ua li qhov ntawm hov lawm. Peb muaj kev cai yuav los ua Vajtswv tsaug xwb, mas lo lus koob tsheej peb caug ntawm no no ces lo lus koob tsheej ces yog lo lus Suav xwb. Lo lus Suav ntawm no hu ua koob tsheej no ces yog muab hais los rau ntawm peb lus Hmoob no ces lo lus ua tsaug xwb. Lo lus ua tsaug rau ib xyoos 12 lub hlis uas dhau los. Mas nim no muaj cov uas hais txog qhov tias tsis txhob ua peb caug, tsis txhob ua koob tsheej peb caug, tsis txhob ua koob tsheej Tswv Yexus yug, tsis txhob ua koob tsheej Tswv Yexus sawv. Cov no mas yeej yog ib qho uas xav kom peb cov ntseeg hnov qab Vajtswv, hnov qab Vajtswv kev hlub. Yog li ntawd mas txoj kev ua peb caug uas peb cov ntseeg ua ntawm no, nws tsis ua li lub neej peb teev dab es peb ua rau dab, tiam sis peb ua ntawm no yog peb ua coj los rau peb noj rau peb haus thiab peb sawv daws tuaj ua ke nco Vajtswv tshav ntuj, ua Vajtswv tsaug ua ke, sawv daws tuaj kawm Vajtswv txoj lus, kawm tej uas Vajtswv twb tau tsim tag los ntawm no thiab twb tau ua pab peb tag los ntawm no, ua Vajtswv tsaug xwb. Qhov tseem ceeb peb yeej tsis muab ib tug tsiaj tus txhu twg coj los mus tua coj los fij rau Vajtswv kom hu kom Vajtswv tuaj noj, yeej tsis muaj tej no ib nyuag qhov hlo li. Qhov uas peb coj tej tsiaj tej txhu tej qoob loo coj tuaj mus ua noj ib pluag ntawm no, nws yog ib qhov uas peb sawv daws tuaj ua ke ces peb yuav noj ib pluag muaj kev zoo siab ua, peb sawv daws ua Vajtswv tsaug. Thaum peb tua tsiaj tua txhu, peb ua zaub ua mov coj los noj ib pluag, nco txog lub xyoo tshiab, lub xyoo laus dhau mus lub xyoo tshiab tawm tuaj no ces peb nco txog Vajtswv tshav ntuj no ces peb ua rau peb sawv daws noj xwb. Thaum peb ua tau peb yeej tsis hu Vajtswv hais tias Vajtswv koj pub rau peb ib xyoos dhau los thov koj tuaj noj peb cov no, tsis hais li hov ib sim neej li. Peb tsuas yog hais qhov hais tias Vajtswv peb ua koj tsaug, koj pub peb ib xyoos dhau los, koj pub rau peb muaj noj muaj haus, hnub no peb tau tuaj ua ke, peb tuaj noj ib pluag mov, peb yuav noj tej zaub mov, koj pub rau kom peb noj yug siav yug zog rau peb lub cev li ntawd xwb. Peb tsis muaj thaum twg uas yuav hu Vajtswv tuaj noj, Vajtswv yeej tsis noj tej ntawd. Tiam sis peb cov tsis ntseeg peb tsis paub qhov ntawm no ces peb feem ntau ces peb muab coj mus laig rau dab rau mlom. Cov uas no vim li cas kuv hais tias yog dab yog mlom? Rau qhov tias txhua yam uas peb muab ua ces thaum chiv thawj ces peb hu ua poj koob yawm txwv, ua ces peb hu ua pog yawg, ua ces nim no peb muab hu ua dab, ces feem ntau ces peb hu tias laig dab li ntawd xwb. Yog li ntawd mas kom peb nco ntsoov hais tias Qhov uas ua peb caug ntawm no yeej tseem ceeb kawg nkaus. Lub 61 ntawm no mas nws hais txog qhov uas lub ntuj tshiab. Ntuj tshiab mas nws pib muaj hlo thaum uas nim no lub ib hlis mus txog rau li uas lub plaub hli ntawm no. Pib hlo xaus hlo lub peb hlis no ces nws txog muab faib los ua ib theem. Hais tias ntuj tshiab no ces txhua yam txhua tsav pib hlav, nplooj pib yuav muaj kev mus ua noj ua haus, kev mus cog qoob cog loo nyob rau toj siab ces luag tseem ua tej no ces luag mus cog qoob cog loo tej no, ho nyob rau nroog ces luag feem ntau luag tseem ua liaj ua teb tab sis luag ua tsis muaj sij hawm, tiam sis nyob rau toj siab ces yeej yog tos tsis muaj dej no ces nws yeej yog tos ntsoov saum ntuj xwb no ces pib hlo ntuj tshiab mus no ces mam li yuav pib mus ua qoob ua loo. Los yog lub 62 mus qhov ntawm no mas nws qhia hais txog uas nim no ntuj nag. Lub caij ntuj nag ntawm no mas nws pib hlo thaum lub plaub hli, tsib hli, rau hli ntawm no mus mas mus pib rau lub xya hli ntawm no mas yog lub caij uas muaj ntuj nag. Ntuj nag luag tias nag ntuj tshiab no uas nag ntuj tshiab ces nws los ces nws tsis los thooj li thaum lub caij uas xya yim hli rau cuaj hli ntawm no. Nws los ces nws los ib pliag ib pliag xwb tiam sis tej no ua rau kom tej qoob loo tuaj taus thiab nws ua rau kom cov av no nws noo taus thiab ua rau kom cov av no nws sov taus thiab no ces cov av ntawm no nws thiaj li ua tau rau cov qoob, cov noob qoob nws tuaj taus thiab. Yog li ntawd lub sij hawm uas lub plaub hli mus txog rau lub xya hli ntawm no mas yog hais tias tsis muaj nag no ces peb tib neeg peb ces yeej yoo mov xwb na, yeej tsis tau noj li los. Hauv nroog tej no ces luag mus txhuav dej tom tej, hiav tej tom tej dej loj tej los mus ua no ces luag kuj ua tau liaj thiab tiam sis qhov tseem ceeb no ces yog yuav tau noj no ces yog Vajtswv pub uas nim no muaj tshav muaj nag ntawm no xwb ces thiaj li yuav tau. Qhov peb tuaj no ces yog lub sij hawm ntuj sov. Lub sij hawm ntuj sov no ces txij li thaum lub xya hli mus txog rau lub cuaj hli, pib rau 10 hli ntawm no ces thaum lub sij hawm no ces yog lub sij hawm uas tej pob kws los nws pib siav zuj zus, ho tej nplej los nws pib ua kav zuj zus ces peb tib neeg Hmoob nyob rau toj siab no ces peb thiaj li paub ntau yam ntau tsav rau lub sij hawm no ces thaum no yog koj mus ua tu ntsoj tej nyob rau tej hav nplej tej mas yeej yog sov li sov thiab vaum li vaum thiab txawm yog nyob hauv vaj hauv tsev los yeej sov thiab vaum kawg nkaus li tiam sis Vajtswv yog tus tsim muaj tej no li ntawd ces thaum dhau kiag lub sij hawm caij ntuj sov no mus txog rau li uas lub 10 hli ntawm no lawm, pib hlo, xaus hlo lub cuaj hli mus rau lub 10 hli ntawm no ces nws yuav pib no lawm thiab. Nws yuav pib no ces lub caij ntuj sov ces koj xav kom nws no npaum twg los nws no tsis tau li. Yog li ntawd, thaum lub txog rau 64 ntawm no ces nws yog lub 10 hli mus rau lub 10, txog rau 12 hli xaus kiag ntawm no no ces yog lub caij uas no. Lub caij no no ces nws yeej no, mas txawm yog tshav ntuj tuaj los koj nyob los cuag nkaus li yeej no no ces qhov no yog plaub yam uas tseem ceeb kawg nkaus uas Vajtswv tsim muaj, nws thiaj li muab hais hu tau hais tias nyob rau hauv ib lub xyoo. Mas txawm yog pes tsawg lub xyoo lawm los hauv ib lub ntawm ko mas yeej yuav tsum muaj txog plaub yam no thiaj li dhau tau ib xyoos. Ces ib xyoo ntawm no yeej tsim nyog rau peb sawv daws los mus nco Vajtswv tshav ntuj, Vajtswv pub rau peb muaj txog rau plaub yam ntawm no, peb thiaj tau noj tau haus, peb thiaj tau noj tau hnav, peb tsim nyog peb ua Vajtswv tsaug. Thaum peb tuaj ua Vajtswv tsaug ntawm no, yog peb tuaj nco Vajtswv tshav ntuj, yog peb nco txog Vajtswv kev hlub, peb muaj txhua yam txhua tsav, peb muab tej no coj los ua kev hlub. Ntau zaug peb muab cov kev noj kev haus ntawm no coj los mus ua noj ua haus, peb caw tej kwv tij phooj ywg, caw tej neeg txom nyem, tej neeg uas ntsoj ntsuag tuaj nrog peb koom noj ua ke, nco Vajtswv tshav ntuj ua Vajtswv tsaug. Li ntawd, ib xyoo 12 lub hli ntawm no peb yuav muaj txog li uas ob peb zaug kev ua koob tsheej xws li uas kev ua koob tsheej peb caug, kev ua koob tsheej Tswv Yexus yug, ua koob tsheej Tswv Yexus sawv no ces peb yam no ces peb yog muab coj los ua, peb cov ntseeg muab coj los ua ces nws tsis yog tias muab coj los ua pub rau Vajtswv. Ua mas yog ua noj ua haus mas yog ua rau peb sawv daws txhua leej txhua tus noj haus xwb, peb yeej tsis muab fij rau Vajtswv ib qho hlo li. Ho sawv daws tuaj ua ke los tuaj muaj kev zoo siab thiab sawv daws tuaj qhuas Vajtswv, nco txog Vajtswv kev hlub xwb, kawm Vajtswv txoj lus uas nyob ntawm no xwb, kawm nyob rau phau ntawv no xwb no ces qhov no nws tsis muaj qhov uas hais tias muab fij rau dab, muab fij rau dab. Mas feem coob feem ntau mas luag ua koob tsheej ntawm no mas luag yuav xaiv rau tej chaw uas muaj tej tib neeg uas tsis paub Vajtswv ntau dua kom tej tib neeg uas tsis tau paub Vajtswv lawv paub thiab lawv hnov es lawv yuav los cuag Vajtswv li ntawd xwb, kom lawv paub hais tias muaj ib tug Vajtswv yog tus uas tsim ib puas tsav yam ntawm no, tus ntawd thiaj li yog tus muaj hwj chim. Rau qhov tsis muaj ib tug tib neeg uas nws yuav ua tau plaub yam ntawm no nyob rau hauv peb lub ntiaj teb no ib sim neej hlo li. Ces yog li ntawd kom peb nco ntsoov tias qhov uas peb los ua peb caug ntawm no yog ib qhov tseem ceeb kawg nkaus, tiam sis tu siab muaj feem coob tsis tau paub txog qhov no, tseem muab txhua yam uas peb muaj coj los fij rau dab, muab coj los fij rau tej dab tej mlom ua rau peb tseem ntsib ntau yam ntau tsav kev nyuaj siab, peb tsis nco txog Vajtswv uas txoj kev hlub uas Vajtswv tsim lub ntuj tsim lub ntiaj teb, tsim hnub tsim hli, tsim niaj tsim xyoo no rau peb, peb ho mus nco txog tej dab tej mlom. Qhov tseem ceeb mas tiag tiag mas peb tus xwm kab yeej tsis yog peb niam peb txiv, peb yeej tsis hu tus ntawd ua niam txiv ib sim neej li, tiam sis ib xyoo 12 lub hlis mas peb yuav tsum tau ua tus ntawd. Txawm yog tuav piv li yog kuv tus kheej no na, yog uas nim no xyoo 2022 no yog thaum lub 7 hli 8 hli hov kuv ua kuv tus xwm kab no, los txog thaum lub 12 hlis no xaus nkaus xwb pib kiag rau lub 1 hlis mas hmo 30 hov mas kuv yuav tsum rov qab ua dua thiab li ntawd xwb. Tuav piv yog pib thawj thawj tus xwm kab xwb os, ho yog tias dhau li ntawd mas yog ib xyoos 12 lub hlis koj tsis ua koj tus xwm kab mas koj yeej nyob tsis tau ib sim neej li. Koj yuav tsum ua xwb xwb li. Qhov no tsis tau muaj leej twg ua nws yuav hais tias muab rau tus xwm kab uas yog kuv niam kuv txiv kuv pog kuv yawg tus xwm kab, tsis muaj li no hlo li. Tus xwm kab no nws tsuas yog ib tug xwm kab xyov peb mus kawm peb li cas coj los ua teev tiam rau peb, ua lim hiam rau peb xwb, nws yeej tsis pab peb ib qho, nws tsuas taij noj taij haus. Txhua leej txhua tus uas ua tus xwm kab no rau hauv lub tsev lawm no ces koj lub tsev ntawd tsheej ib lub tsev uas qia dub lawm, tsheej lub tsev qia dub. Muaj ub muaj no los yuav mus txog tus xwm kab ntawd, muaj ub muaj no los yog tus xwm kab ntawd yuav txwv tsis pub ua li ub tsis pub ua li no. Yog koj ua li ub li no tus xwm kab ntawd yuav tsheej ib tug dab ces yuav ua rau koj mob, ua rau koj nkeeg xwb, nws yeej tsis pab. Yog li ntawd ces qhov uas peb ua tus xwm kab no ces nws yog ib qhov uas tsis yog rau peb niam peb txiv peb pog peb yawg. Ho ib qhov uas thaum peb ua tau noj no ces peb ho tsis muab rau tus xwm kab noj thiab. Tseeb tiag peb yeej muab coj mus laig me ntsis ua ntej, tab sis mas tom qab no peb hu tuaj noj no ces hu peb tej pog tej yawg tej tij uas twb tuag lawm tuaj noj xwb no ces qhov no yog cov uas hu tias ua peb caug rau dab ces yog ua li hov. Ho yog peb cov ntseeg Yexus no ces peb ua peb caug no ces peb yeej tsis ua li hov, peb tsuas yog ua coj los rau peb noj, peb sawv daws tuaj hu nkauj tuaj kawm Vajtswv txoj lus tuaj qhuas Vajtswv thiab nco Vajtswv tshav ntuj ua Vajtswv tsaug xwb. Lo lus koob tsheej no ces yog lo lus ua tsaug xwb no ces kuv muab tham li no qhia rau peb sawv daws txhua leej txhua tus xwb. Thov Vajtswv foom koob hmoov rau peb txhua leej txhua tus uas nyob rau saum huab cua no tau txais txoj kev kaj siab, nyob kaj siab lug rau xyoo 2023 no. Nim no twb yog 2023 lawm ces peb twb yuav pib los mus ua peb lub koob tsheej uas xyoo 2023 no mas yog lub koob tsheej peb caug ces zoo siab uas sawv daws yuav tau los mus txais lub peb caug tshiab ntawm no. Thov Vajtswv foom koob hmoov rau txhua leej txhua tus kom yuav tau txais txoj kev noj qab nyob zoo, yuav tau txais tej koob hmoov uas zoo kawg nkaus rau lub xyoo 2023 no. Ua Vajtswv tsaug ntau, thov Vajtswv foom koob hmoov rau txhua leej txhua tus, sawv daws nyob zoo.